may sinamong yan. Sama mo. Ay, nagano namin sila. Pasakta. Yeah. Sugod kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Ilahul awwalin wal akhirin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Imamul muwahhidin wa qaidul ghurril muhajjalin. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi wa iqtada bi atharihim ila yaumiddin. Amma ba'd, sangkariko ng idiadun siningbay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya pangunda ko pamukariko ng pagpangunda ng agama Islam. Kaya ni umanyang pagpangunda ng mga utaw kagaya adto sang surga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, mangalang ng Allah Ta'ala, alhamdulillah, sangkariko ng mga pangiluyan na Allah Ta'ala, o isasito ng mga pangiluyan na, itipunan kita kamo, sining kananbay, supaya magtadong kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, inaagi sa paglambit o pagsambit ng kanan mga ng kanan pangan, pagsambit ng kanan mga ayatan, pagsambit ng mga tiglongan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani na mga ingkudan, mga alang ng Allah Ta'ala, kung katigaman gid ng magkalig sa mga Muslim, yang kabugat sini, o kadyaw sini, o yang kadakwa ng bara sini na ingkudan, maga apas-apas, manag inunay, yang uman isa, makaupod gid, makaingkod gid sini na mga klase na mga ingkudan. Agaw gani, yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niya galaw sang samok na hadith, majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indah. Law ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nungnan yang mga utaw lang nan o way mga utaw na yanagtipon silan sangbay ng Allah Ta'ala na yan pegailang nilan asin yan pegabatya nilan yang mga ayatan o peglongan ng Allah Ta'ala o yaga ininduway silan makapantag sang agama nilan sang uman isa kanilan yatabya law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ababa ng Allah subhanahu wa ta'ala apababa kanilan ng Allah Ta'ala yang pegatawang na sakina. Yang makna ng sakina, mangalang ng Allah Ta'ala, yung pigatawag na katana ng ginawan. Agaw sa kita na mga igapakaingkod kita ng mga muhadara, igapakaingkod kita ng mga pagpangadi, igapakaingkod kita ng mga minini ng mga klase ng ingkudan, pagbatiyan tayang katana ng giginawan na di wata pakabati abiran to sa sudnang bayt. Matagyan kita sa sudnang bayt, problemado kita sa pamilya ta, ya problema kita sa bayadin ng tubig, bayadin ng kuryente, waday bugas sa umapasan. Pero pag yakaingkod kita sini ng mga ingkudan, ubos ito magkatala. Sabab sinyan na peglongan ng Rasulullah na upod sa Pangiluyan ng Allah Ta'ala, sang mga utaw na yagatipon kay yagatadun kanan na Allah Ta'ala na upod sa pagtadun sa Allah Ta'ala, yanin pigatawag na pagtuntot launan ng katigam. Naupod yanin sang dikrullah, pagtadun sa Allah Ta'ala. Naupod sang kadyawan sini yang katana ng giginawan. Wa ghashiyatuhumur rahmah. Karikos sinyan na mga utaw na yagatuntot ng katigam, ikaw yan sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaw sa upod sang ikadyaw sini pagtuntot ng katigam, abir sa minaagigit sa mga minini na mga ingkudan, upod yan sa mga sabapan maunumuta makamang yang rahmat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kanan pangiluyan, pinaagi sang pagpaningid ng mga usyatan, mga induan ng agama Islam. Wahaffathumul malaika. At the same time, sini na mga ingkudan niya gababayang mga malaikat.
yung mga malaikat ng Allah subhanahu wa ta'ala, yakapalibot ka natin na dun, na yagatipon adi, supaya mag-anad ng agamanan. Salamat, Allah berasad. So inyan, upod yan sangkadyaw sini na mga ingkudan, mga lang ng Allah ta'ala. Kung dumdumungin natin, mga malaikat ng Allah subhanahu wa ta'ala, ya makapalibot ka natin sini na mga wakto. Kariko sini nilan, masaksi para ka natin sang allaw na mawri. Agaw gani, yang Allah Ta'ala, ang kanan mga malaikat na pigatawag ng mga asayahin. Yan yung pigatawag ng mga malaikat na pigatawag na asayahin. O sang adipakanat, mga turista ba? Yan itong mga laagan na mga malaikat. O yung pigalaag sini ng mga malaikat, yaga alap yan sila ng mga utaw at adi sa mabawan ng dunya. Na yagatipon sila, yagatadun sa Allah Ta'ala. Yagatipon sila, pegabatya yung mga ayatan ng Allah Ta'ala, mga peglawngan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pegapasabot, pegaindo, pegapapayapat, yung agaman ng Allah subhanahu wa ta'ala, kariko sinin na mga malaikat, yan yung pegaanak nila. Na inshallah subhanahu wa ta'ala, yan na mga ingkudan, upod yan sa mga pegaanak sinyan na mga malaikat. Naubos sinyan na mga malaikat, o may kamakadating silang sinyan na mga utaw, magasaksiyan silang kariko adto kanan na Allah subhanahu wa ta'ala sini na mga wakto adun, sini na lugar adun, sang kanaton pegaina nga adun na pagtadun sa Allah ta'ala. Na kagaya, pag indig natin kagaya, mamuri na kita sang mga baita, magalong yung Allah subhanahu wa ta'ala na indig dalawnan kamo. Indig dalawnan kamo, kayang pun dalawnan ng Allah subhanahu wa ta'ala, yaning kan mayong mga pinatawag na kadusan. So ipaupod pa man sang kadyawan nini pagtuntot ng katigam, pagtipon supaya mag-anad ng agaman ng Allah Ta'ala, maampon niyang kanatan mayong mga kadusan. Agaw sa di kita kariko, ubos kita baradu sa kanan ng Allah Ta'ala. Ako na'y galaw mapamuli na paningin. Way sino man kanato, yatabya kada segundo kada napasiga pakadusa kita sa Allah Ta'ala. Okay lang pasagaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa khairul khata'in at tawwabun. Yang pinakamadyaw ng baradusa na ito, itong magkasayip na ito, yang magbarik dayon, magbarik loob dayon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan yung madyaw na baradusa. Pero itong baradusa na di na magbarik loob sa Allah ta'ala, di na magpakadumdum mangayo ng ampun sa Allah ta'ala, di na makadumdum magmahay sa mga kadusan na yung kainan nan, ada yan na yung mat na baradusa. Ang pagkadimad dyan na baradusa, inyang magbarik lubog sang Allah Ta'ala. Yang mag-istighfar kanan na Allah Ta'ala, magpangayo ng ampun kanan. Yang kaya madyo na baradusa mga lang ng Allah Ta'ala, inyan niya kanatong kwan. Nayari kay mga lang ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sabapan na makamagtayang ampun ng Allah Ta'ala, pinaagi sa pagkukutsini. So, kaya pangunda tayang pagdating ng kanato, radya muda ng banwa, matunawa ni Radya Muda, Rasid Sinyuda. So pa, Assalamualaikum kamayo. Adyo ng pagdating. So inyan, dinlaw ng Allah, law pa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sumpay sinyan na piglongan nan, wa dhakarahumullahu fi man inda. Yan itong mga utaw law nan nayigatipon supaya magtadun sang Allah Ta'ala, yaga anad ng agaman ng Allah Ta'ala, karikusan, pigabantog ng Allah Ta'ala sang ubos ng kanan mga binay. At tusang mga kalangitan, ubos ng mga binay ng Allah Ta'ala, at tusang mga kalangitan na mga malaikat na unupasan na doon, kariko kita, kariko sini na mga utawa doon, na yagatipon, yagaanad ng agaman ng Allah Ta'ala, yagatadun kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, malili makasabot ng madjaw, kung uno yung agaman ng Allah Ta'ala, kariko sini mga lang ng Allah Ta'ala, yagabantog ng Allah Ta'ala sa ubos ng mga binay ng Allah Ta'ala. Agaw sa kung balikan ta yang history ng pagbay ng Allah Ta'ala sang kang Adam alayhi salam, sa pupo ni Adam, sa manus siya. Di ba yung galong yung Allah subhanahu wa ta'ala na wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Aw tadumilaw nan kay Muhammad itong wakto, itong punto, na yagalaw niyang kan mukadunan sa mga malaikat sa bunabon na magainang lawnan ako ng khalifa alis ang babawan ng dunya. Pagkunan ng kwa na ng khalifa. Yung khalifa na pinatawag akasarigan.
sining babawan ng dunya. Mana-mano siya, magabaya kulong na ng mano siya. Laula mga malaikat, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Allah lawnan, magainang bakaulongnan ng mano siya asan sa dunya ng ainan bisan managpatay, managpaminasakan sa babawan ng dunya, managpatagdo ng dugo. Yan ba? Magamaksiyat gitkan mo ng Allah Ta'ala, asupakon ko gidyapon ng Allah Ta'ala, sarta kanina mga malaikat mo, ya Allah, iwaday ininang nami at abya magtasbihkan mo, magpakadakwakan mo, mag-ibada, magdikirkan mo, yan gidyang pigainang nami. Yan na pag-usip ng Allah ng mga malaikat, yan kay base, madamdam mayo, yan mga malaikat, kontra sa pag-adun ng Allah Ta'ala sa mancha, di ba? Kung sabuton ta ng utok tagin na kamamano sa ita na utok, amin ang aging siyang mga malaikat sa pag-adun sa utaw. Bago namin niya. Yang mga malaikat, bago nang rebuildi yan. Bago nang rebuildi yung mga malaikat, yung utaw, rebuildi. Agaw sa law ng Allah subhanahu wa ta'ala makapatag sa mga malaikat, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Yang mga malaikat, di nilang pagsupakin yung Allah ta'ala. Kailanman, wa yaf'aluna ma yu'marun aw piyagainan nila kung uno gidyan pigasugo kanila ng Allah Ta'ala. Yan yung mga malaikat. Pero yung utaw, kimilada kita, kaya utaw sa kita, kimilada kita kung uno yan utaw. So yung pag-usip ng mga malaikat na mininyan, nasaya Allah magainang pakaw ng utaw na yali sa gidyang ainangan sa dunya, bagain yan ng pag-usip na pigakontra nila yan, kakalini kahanda ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, yung pag-usip ng mga malaikat siya ng mga putika, kalini nilang katigaman yang hikmah, yang wisdom, yang sabapan siya na pag-adin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa manusia. So, buko ng pagkontra, never magakontra yung mga malaikat sa unuman na kahanda ng Allah Ta'ala. Agaw sa pag-usip ng mga malaikat siya, itubag sila ng Allah Ta'ala, qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Sabi na kulongnan na Allah Ta'ala, mas yamatigam lang na ako, mas yamatigam ako, kamuha ka mo katigam. So kay mga lang ng Allah Ta'ala, yagabantog ng Allah Ta'ala, yan yung mga binay ng Allah Ta'ala na yagatadum ka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aw yan yung pag-ingkod ta sa mga minini na ikudan, butang tayan isang muna sa puso-puso ta tamang sang dunduman ta. Yang pagkaingkod ta mayusini na ingkudan, butang ta na upod yan sang tanda, alamat na yang Allah Ta'ala gusto nan para kanatin yang kadyawan. Gusto ng Allah Ta'ala para kanatin yang kadyawan, amay kay gapakaupod kita sa mga minini na ingkudan, pagtadun kanan, pagtutot ng katigam. Uning law ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Sino law nanyang kagustuhan ng Allah Ta'ala para sa sambok na utaw, yang kadyawan, ataw pikan yan, aindu niyan ng Allah Ta'ala ng kadag kasabot sa agama isla. So, upod dayalisin yan. So, kung yakaw upod magkita sini ng mga ingkudan, magsukor kita kanan na Allah Ta'ala. Magsukor kita kanan na Allah Ta'ala, bantugon tayan na Allah Ta'ala, sabab yupod nan kita sang kadig ng mga utaw adun-adik sa palibot sini na masjid. Okay, kita yang ipili ng Allah Ta'ala na maingkod adi adun. Pilang ka mga utaw adun yan sa mga bahay nilan. Pilang ka mga utaw yang ginasad sa lugwa. Uno asan, way pigainang ilan. Wasin ng adi, okay, kita ipili kita ng Allah Ta'ala para sini na ingkudan. Kaya na nga, kalini ng Allah Ta'ala para ka natin yung kadyawan. Na magdua kita sa Allah Ta'ala na kaupikan ng kita, indunan kita, sining ka natin programa na apaawd inshallah subhanahu wa ta'ala, o magdua kita sa Allah Ta'ala na atagan ng kita ng ka-interes, ka-desidido sini ng pag-ikod na abir pa magkadugay kita sini, abir pa uwan-uwanan kita, di kita kamudatangan ng kataka, uubas, maming kudyapon kita sini, kaya apasta waylay, kundi yung baras ng Allah Ta'ala, kaya ni pagtuntog ng katigam upod sa mga mangkabakka na pagsimba sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, o upod umanyali sa mga obligasyon ta na mga Muslim kanan na Allah Ta'ala
yang magakatigam kita ng kanatan agama law ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Yang pagtuntut law ng katigam na obligasyon ng kariko ng mga kamusliman. So adun mga lang ng Allah Ta'ala, ang kanak i-prepare na tagpisgid na topic, which is yung pigatawag na yang kahalagahan, kaimportante launan ng pagpangadi ng insakto na akida. Yan yung kanato focus, ikatlo dakota na tuwig doon, o ikaw pat kung yapil tayo itong sa mga sabab, kay itong batch 1 talaga sini, mga sabab gate. Pag batch 2 na abrisid to, ito yung first batch nining mga kaganak. Na tama na doon, minangyanin ika-batch 3 mayo. Sang mga sabab, ika-batch 4 nila na doon, inshallah. So, sukat sito, ya focus hidasang pag-indo ng akida. So, adon, mangalan ng Allah Ta'ala, uno kadi yung kahalagan ng pagpangadi ng akida. O bago tayo usip, nangakadi, as a Muslim, dapat kita kahit papaano magakatigam kita ng insakto kung uno yung insakto na akida. Uno kadi yung ipikto koneksyon ng akida muna sang kabuy ta bilang Muslim. Uno yung koneksyon ng akida sang kabuy natin, sang kanatan pagsimba sang Allah Ta'ala. Kay ubos sini mga lan Allah Ta'ala ang koneksyon. Ubos sini ang kahalagahan. So bago kita madugsin yan mga lan ng Allah Ta'ala, tiga mo tamo na uno kadi ang pinatawag na akida. Akida mangalan ng Allah Ta'ala, kay sige kita magdanag akida, pinakamahalaga sang kariko yung akida, kay miniliminan yung akida. Okay, uno yung pinatawag na akida. Yung akida mangalan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, o sa basa pa nato, yan yung pinatawag na doktrina, pagpaginto, maruganan ng samok na utaw. Yan yung pinatawag na akida sang makagpagid na pagpasabot. Yan aw sang lain pa na pag-define ng kanatan may mga ulama, yan ilawnan niya pega dadalawnan ng puso-puso ni manusya na pegainan ng silbi pag-agamanan o pagsimba ng sa Allah Ta'ala. Manabaruganan doktrina. Yan yung pigatawag na akida. So kailangan sang samok na Muslim kapanakmagan na niyang insakto o maturid na akida. Di pwede sa Muslim na yung kanan akida ng pasagaw ng kanatan mayong mga magkatigam yasing ganin ng fruit cocktail, sagol-sagol, mikos-mikos. Di pwede taman ng magagata na yung kanatan akida bilang mga Muslim kasagul-sagulan ng akida ng mga muna buko ng mga Muslim. Kaya mga kufar, yung mga Hudyo, mga Kristiyano, ang kanilang mga akida na taliwas ang akida ta. Na at the same time, di pwede na yung akida natin bilang mga Muslim, kasabulan uman ng mga akida ng mga utaw na yaga-claim silan na Muslim silan, awgid mawat silan sang induan ng sunnat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maday ka doon yung yaga-claim, maday ka doon yung galaw, Muslim kami, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, Quran yung kitab nami, yung kiblat nami, yung Kaaba sa Makkatul Mukarramah. Awgid, sapat yung akida nila. Ang mga doktrina nila, mga prinsipyo nila, na mawat sa indo ng agama Islam. Na ito yung kalatan dahil pakaingatan na makatakmag kita sinyan kay madjaw da manggigaw o mga alang ng Allah Ta'ala, yung akida na ama sagol kanako, di pa bun mamakapalugwa ka natin sa agama Islam. Na malaw o kagaya itong akida na kapanakmagan nato, doktrina, pagpangintuan na katakmagan ta, sapad sa kadi. Mama ka pa, kafir na kadi ka nato. Ama ka pa, musrik na kadi ka nato. So yan kayo mga lang ng Allah Ta'ala. So, uno yan ka-importante ng pagpangadi ng akida. Yung pigatawag na ahamiya, ka-importante ng pigatawag na pagpangadi ng akida. Sabab, yung utaw mga lang ng Allah Ta'ala, di yan aganan, di yan maging interesado sa sambok na butang yata biya katigaman ng uno kading importante sila. Dapat katigaman muna nyo tao, uno kading ka-importante yan sambok na butang. Kaya doon, ya pangadi kita, uno kading kadyawan silin. Na nga, wa ako dahil asod sa topic kagay na. Kay pag-ingkod may kagay na, pwede sa ako diretso mag-klase ka mayo ka-importante ng akida. Pero na nga muna ako yagabaw makapantag sang
kadyawan ng pagtuntot ng katigam, kadyawan ng katipon ng pagtuntot ng katigam, sabab supaya at magudam ta kahit papaano na yanin kagainan ta kadi importante mahalaga mabugat yani mga lang ng Allah Ta'ala supaya kaawnan kita ng kusog, kaawnan kita ng interes, kaawnan kita ng interes sini na mga ingkudan kay bekal kay ng lalim niya magaingkod ka mo asan o yung kaday kagay piling din mga mata. So inya kay mga lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So at least inya kadagan ta adon uni ang kaimportante ng pigatawag na akida. Yang kaimportante ng akida mga lang ng Allah Ta'ala di mabilang. Okay. Isa sa maglambit ta yang pipila sa mga kaimportante ng pag-anad, pagtigam kung uno ka diyang insakto o maturid na akida. Isa na sinyan mga lang ng Allah Ta'ala, al-aqidatu hiya ahammu ulumiddin. Yan yung pigatawag lang na akida mga alam ng Allah Ta'ala. Yan yung pinaka-importante na katigam sang agama Islam. Yan yung ibutang ni Muslim sa ginawan nan. Yan akida, yan doktrina, yan baruganan, yan prinsipyo na insakto, yan yung pinaka-importante. Pinaka-importante sang ubos ng katigam sang agama Islam. Kaya ang agama Islam, kung ako masipyat, yang syariah ng agama Islam, yamahati sang tulo o upat. Aon niya galong tulo, yamahati ang syariah sang tulo. Aon niya galong man, yamahati sang upat. Muna, na bagian ng pigatawag na syariah, yan ang pigatawag na al-aqaid. Al-aqaid yan sa mga akida, mga paniniwala. So yung syariah ng agama Islam, isa na part sa niyang pigatawag ng mga akida, mga paniniwala, mga doktrina. Ikadwa, al-ibadat. Yan yung pigatawag ng mga pagsimba sa Allah Ta'ala, sambayang, zakat, puasa, etc. Ikatlo, yan pigatawag na al-akhlaq. Al-akhlaq yan yung mga pamatasan. So yanin pulo na bagiyan, pulong ka part ng syariah, yan yung makamang namin alisadra ay nitong mga din kami ng subject na usulul fiqh o maqasidus syariah. Okay, lang ng kadaygan ng mga ulama umpay sa muksad inyang pigatawag na al-muamalat. Ikaw pat na bagiyan ng syariah itong pigatawag na al-muamalat. Ano yung pigatawag na al-muamalat? Al-muamalat yan ito kay inyang mga pakikitungo. Yan yung nabutang, yan yung kadalasan sa mga transaksyon ng mga business, mga sapi, mga minanman ng mga isyo. Yan yung pinatawag na al-muamalat. Manuno yung sistema ng pag-inutangay sa Islam, hindi sa magutang sa Islam, o win maununo yung pag-jakat, yan kay mga lang Allah Ta'ala, adiyan sang pinatawag na al-muamalat. Nasang ubusan ng ilmo ng agama Islam, si akida. Yan si akida, yan yung pinaka-importante sa tarino. Nakita ya makalaw na pinaka-importante sang ubos ng katigam ilmo sang agama Islam, yung akida sabab. Muna mga lang ng Allah Ta'ala butang ka sa ginawat. Si akida, mas mahalaga pa yan kaysa sang sambayan. Mas mahalaga pa yan si akida kaysa sang sambayan. Mas mahalaga pa si akida kaysa pagbatya ng Quran. Mas mahalaga pa si akida kaysa pag-atag ng zakat, pagpuasa, pag-hajj. Yang akida mas mahalaga pa yan kaysa sa pagpakadyaw ng pamatasan. Yang pigatawag na akida mas mahalaga pa yan sa uno man na usapin patungkol sa agamata. Kaya nga, yan yung akida, yan yung pigatawag na asas. Yan yung pigatawag na pundasyon. Pundasyon ng kariko ng ibadat ta, kariko ng pamatasan ta, kariko ng kanatan mayong mga gabutan bilang Muslim. Mana kung sapad yang kanatan pundasyon, yag-expect ba kita na atarimon ng Allah Ta'ala yung mga sambayan ta? Diba? Yan yung kabugat, isa sa kabugat ng akida, importante nan. Agaw gani. Yan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, outsamok na sahaba, yaga inganan kang Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala an.
Yani si Muad, ipadaya ni ng Rasulullah adto sang Yaman. Digang kamuway niyang Yaman? Ha? Sa Middle East? Yemen ba? Yemen. Yang banwa ng Yemen, yang sahaba na ipadaasan ng Rasulullah bilang misyonary nan, magdadakway nan adto, representative nan, ambasador nan, si Muad ibn Jabal radiyallahu ta'ala an. Dalaw ng mga ulama, a'lamun nasi bil halal wal haram. Pinakamatigam na utaw pagdating sa halal o haram, Muad ibn Jabal radiyallahu anhu. Usi padayan kay sahaba ng Rasulullah. Law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam kang Muad itong ipadayan sa Yaman. Lawnan, falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi an yuwahhidullah. Law ni Muad law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sang before nila na piyaglawan ng Rasulullah lawnan law ng Rasul sallam o kay Muad sa benaben na madating kaw sang sambok na banwa na yang mga utaw asan ahlul kitab. Unang ahlul kitab mga Hudyo o mga Kristiyano. Manayan na mga utaw ya makadawat na sila ng wahi revelasyon dadan sa Allah Ta'ala sa mga nabi na mga yamang kauna ang magunawa ng Taurat yatag sa mga Hudyo o yan ang Injil sa mga Kristiyano. So pagdating sa kwan kay yang Rasul sallallahu alaihi wasallam yang environment nan adto sa Makkah o sa Madina sa Arabian Peninsula yaga pangsimba ng mga ribulto yan yang pigakwan asan nabago na minini yang kabutang ng pigatawag na ahlul kitab yama maratyayasan sa Allah Ta'ala pero aw kanilang mga sagol da asin yan na mga pagtuuna sa yakasapad da sang pagsambok nila sa Allah Ta'ala. Ang agaw gani law ng Kristiyano, isa raman ang Ginoo. Si Diyos Ama, si Diyos Anak, si Diyos Espiritu, pero dili na sila tulo, isa ra na. Di ba? Yan ang pegalaw nila. So, aber ikaw, mamalibog ka sa minan nila nakuan. So, inyag kay, agaw sa, yaglaw si, yang Rasul sallam, inaga kay Muad na yung una mo pagadakwa. Una mo pagadakwa sang banwa na inyan ay yuwahidullah. Yang pagasambukon nila yang Allah Ta'ala sa pagsimba. Mana yung tawhid. Una kay Muad na yung una mo gud na dakwa sa mga utaw ato yung tawhid. Kunin pigatawag na tawhid. Yan tawhid, yan yung pigatawag na kasambuk ng Allah Ta'ala. Kasambuk ng Allah Ta'ala sang kanan pagkakadunan. Mana yung Allah Ta'ala sambuk danan. Way kanan ka pariyas, way kanan ka inagad, way kanan ka partner, sang unuman na kanan mga katangian, unuman na mga gabukanan, unuman na mga kagaganan, yan din sa mukdanan na Allah Ta'ala. Yan tawhid, yan uman yung kasambok ng Allah Ta'ala sa pagsimba. Yan pagsimba kanan na Allah Ta'ala na kung way unuman na pagsimba, pag-ibada, na ainangan ni Manu siya, yatabya, ainangan na niyan para rin sa Allah Ta'ala. Magadua yan, magaduagin yan ato sa Allah Ta'ala. Di yan magdua sa mga patay. Di yan magdua sa mga jin, sa mga syaitan. Ha? Sa unopaasan, mga ribulto. Kung magasumbari yan para rin sa Allah Ta'ala, di para sa mga patay, sa mga jin, mga syaitan o unosan. Ha? Kung masarig man yan sang Allah, magasarig man yan, amalip man yan, at tugid sang Allah Ta'ala, di yan magsugsin yung mga anting-anting, mga panagang, ay yung utaw na magsug ng agimat, anting-anting, yung kanan akida uno, yan yung magaprotekta ka na, baga ng Allah Ta'ala. Kaya gailang nilang si anting-anting na tigprotekta kanilan kaysa sang Allah Ta'ala. Na di ba yung masarig pakaw sang lain sang Allah Ta'ala, mapaprotekta pa kaw sang len pasan Allah Ta'ala upod dyan sa pagsakuto kanan na Allah Ta'ala. Yan ang nila. Agaw sa, yung Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, una na isugo ka Muad, una muna yung pagdakwa sa mga utaw ng pigatawag na akida. Kaya yan yung tawhid, yan part yan ng akida. Kaya yung akida, dakwayan na usapin. Madig yung usapan pa ba, chapter, madig yung chapter ng akida. Yan yung tawhid, yan yung pinakadakwa na chapter sa pigatawag na akida. O pinakamahalaga na chapter yan yung pigatawag na tawhid. Kasambok ng Allah Ta'ala sa pagsimba. Then, oriensin yan, unin lang ng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam,
Faida arafu dhalik, amay kalawnan kay Muad, yatigam na silang sad. Yang intuda sila na yang Allah Ta'ala yang sambuk da nakadunan waday lain pakanan. Yang gid na Allah Ta'ala yan lain pagasimbaon, pagainangan ng mga pagsimba waday lain pakanan. Kung yang imunada silang sad, yang intuda silang sad, yaglaw na sila ng la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nalaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa-akhbirhum anna Allah farada alaihim 5 salawat. Patigama sila kay Muad na yang Allah Ta'ala iubligan sila ng pagsambayang ng makalima kada alaw. Uno yung mamakamag kasi nila pinlawan ng Rasulullah. Uno yung iuna ng Rasulullah, sambaya o akida? Ha? Akida no? Unaon ba ng Rasulullah? Sugun na yani yung una, yani nabutang, kumbukusan yung pinakamahalaga. Kita yung kanato, bahala dakwan, basta kasambayangan, di ba? Basta kasambayang pagin. Pero yung akida sa nautaw, yung pabasang maturin. Delikado mga lang ng Allah Ta'ala. Agaw sa po dyan sang kaimportante ng pigatawag na akida. Yan yung pinaka-importante sa ubos na kalakayan sang agama, yung akida ta, yung doktrina ta. Maununo, may muna yung akida ta, ya makasubay sang insakto na inindo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Agaw sa mga lang ng Allah Ta'ala, tanawa uno yung pagpahalaga ng Rasulullah sang akida. Yan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uno yung edad na niyaman Nabi. Tarbis na review. Ito, yung maklasik kayo kamayon last year sa usulong talata. Uno yung edad ng Rasulullah yaman Nabi. 40. Yaman Nabi yung Rasul sallallahu alaihi wasallam sang edad na 40. Yaman Nabi yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sang edad na 40. Ono na edad ya mawapat yang Rasul sallallahu alaihi wasallam? 63. So pila ka tuig yan yaman Nabi? 23. Yan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pila ka tuig yan niya gaiya sa Makkah? Bago yan niya bakit sa Madina? 10 years? Pila? Pila? 13, okay. 13 years, 13 years. 13 years yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaga uya sa Makkah, Nabi dayan san, yag sugod din dakwanan. Din yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya barin sang Madina. Ya manabiyan asan 10 years tama niya matayan. Ya matigam baka mo nasang 13 years ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Makkah. Way idakwanan na lain kundi ang akida. Akida gid. Pagtauhid ka na Allah Ta'ala, di pagsimba sa lain pa ka na Allah Ta'ala, di pagdua sa lain pa sa Allah Ta'ala, di pagkalit, di pagsarig sa lain pa sa Allah Ta'ala. Pagsambog gid ka na Allah Ta'ala sa pagsimba, pagtauhid gid ka na Allah Ta'ala. Yan gid yang idakwa ng Rasulullah sa sedna 13 years nang sa Makkah. Pagbarin ng sa Madina, adto pa panturon yung mga kadigan ng mga ibada. Sambayang, zakat, adto pa. 13 years tauhid, 13 years akida. Then 10 years adisang Madina, zakat, jihad, uno pa sa na ibada, puwasa. So yan kayo yung kabugat ng pag-anad ng akida. Kabugat ng importante ng akida. 13 years, isabaran ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pilang ka mga sahaba yung mapatay sa makasangan ng akida na isa. Sino yung una na masahid sa Islam? Sino yung una na sahid fisabilillah sa agang Islam, sa ubus-ubus? Bubay yan, iba ko ng usap. Yang pangalan si Sumayya. Si Sumayya radiyallahu ta'ala anha, yang bananan si Yasir. Yasir ang amak niya kwan. Bana sini. Islam yapon. Uwa masipet yanin ikadwa na yaman sahid. Yang bananan. Then yung anak nila si Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhuma. Yani si Sumayya tungkod yani sang yaman sahid sangan ng akida ng sakto. Sangan ng tauhid pagsambok ka ng Allah Ta'ala. Biyaga pasabot sila ni Abu Jahal. Pamintaw niya ng Allah Ta'ala. Pag ayaw na pagsimba sang Allah Ta'ala,
simba si Allat wal Uzza. Ayan si Allat wal Uzza, yani kaya mag-upod sa mga ginoo ng mga Arabo ni nga wapay ang Islam. Si Allat o si Uzza, o petong samok si Almanat. Wapay labos ang kadigan ng mga ribulto kaya Kaaba. Sa panahon ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, 300 sobra ka mga ribulto yung kapalibot sa Kaaba. Ubusan, pegasimba ng mga musyrik, lain pagkanan na Allah Ta'ala. Yasin ba sila sa Allah Ta'ala, ya pangayo kanan, yasin ba po man sinasingin ng mga ribulto. So yan kay mga lang na Allah Ta'ala, isa sa yamang kasahid, sa ngalan ng isakto na akida, sa ngalan ng pagtauhid ka na ng Allah Ta'ala, si Sumayya, pinakauna na sahid sa agang Islam bubay. Agaw sa magalong ano yan yung Western, yung Islam i-discriminate yan kaubayan, di. Yamatigang ka muna yan, baras ng Allah Ta'ala sa magkasahid surga, o upod sang baras ng shahid, dida, aiksintid yan ng Allah Ta'ala sang usip sa pangubuan. Upod sang kadyawan ng magkasahid fi sabilillah, ama eksintid yan sang usip sa pangubuan insyaallah. Na yan na dakwa na pahala, pinakauna na yama kakamagsan sang agang Islam bubay, doktor ng usod. Adun magalong yang mga Western, magalong yang mga sakto ng agama Islam, yang agama Islam i-discriminate yang kaubayan, bagkus ipakatas yang pangkatan ng kaubayan. Yan yung bunasan. Sa di ka mo magpanginto na yang mga sakto na yang agama Islam kuno ibabayan mga kaubayan. Wa baba ng Islam yang kaubayan, bagkus ipatas nila. Ipatas ng Islam. Yamatigang baka mo si Bilal ibn Rabah radiyallahu ta'ala an, magdudubang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Upod yan sang itorture ng mga musyrik sangan ng akida na insakto. Sangan ng pagtauhid sa Allah Ta'ala. Uno yung ininang ng kanan amo. Sino yung amo ni Bilal? Sino yung amo ni Bilal? Sino niya kilala? Ha? Muhammad? Yang amo ni Bilal, betul na musyrik, kalaban ng agama Islam. Sino yang amo ni Bilal? Yang amo ni Bilal, si Umayya ibn Khalaf. Si Umayya ibn Khalaf, isa sa mangkabakka na kalaban ng agama Islam. Isa sa mangkabakka na kalaban ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani na utaw. Agaw sa mga lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, pagkatigam ni Umayya na si Bilal na allang nan, si Bilal allang nan, ulipon ba? Uripon, slave nan. Idaanan si Bilal ato sa kabutayan, yung ilugpadan, supaya gin magalong gin ng Allat wal Uzza. Yang gusto gin ni kuan yan si Umayya, bahala da di ko magkuhan yan, bahala da di ko yun totally magkakapir, bahala sa pangatayan mo Muslim ko gyapon Allah Ta'ala gyapon. Paglong gin ng Allat wal Uzza, mading gin sini mga utaw. Uno yung ininang ni Bilal, uno yung pigapangiyak ni Bilal sinya na mga wakto na pigalugpadan yan. Yung pigalong ginan, ahadun ahad. Ahadun ahad. Sambok dayan. Mana yung Allah Ta'ala sa mga. Bakit sa niyang ininang na ilugpad kang Bilal, ipakuwang si Bilal sa, sino itong yamakad to sa Makkah, sino yamakad to sa Madina, kamuda yung yatigam, uno yung kapaso adto, labida. Yung kapaso adto na yung Makkah, bagayan ng disyerto na abog. Kabutayan yan ng mga baton yan na san. Yang ini na kan bilang ilubasan, ilugpadan, o may mga pari-pari, ipakuwang sang lupa, ikutan yan doon kasiki, o doon kaarima, o kabang ng dakwa na bato na ipaso, o na yan patungan sang kanan aba. Grabe na pagtorture. Biga pasabot, Allat wal Uzza, pero pegalang minan, ahadun ahad. Automatic yan ibatalo ng akida ni Bilal radiyallahu anhu. Agaw gani mga lang ng Allah Ta'ala, upod sang importante na pigatawag na pagpangali ng akida, isadasan, dirasatul akida li taslihil mu'taqadil fasid. Upod sang importante, nangakita yung pangali ng akida na insakto, supaya iinsakto tayong mga malita na mga doktrina. Ako gani ka pangadi kita na insakto na doktrina, kay kalinitan na mainsakto tayo itong mga mali natin. Kay uno yung resulta, uno yung isa sa bunga ng pag-anad ng pinatawag na insakto na akida,
ta'allumul aqidati sahiha ya'simul insan min asyirk. Yang pag-anadlawnan ng Muslim ng insakto na doktrina, insakto na akida, baka protektain niya tanan sikin sa makadugyan sa pagsakuto sa Allah. Pag-shirk. Dosa abay kita magkuhan akida kay nga. Supaya di makadugyang utaw sa pagsakuto sa Allah Ta'ala. Di sila makadug sa pagpangayo sa limpas ng Allah Ta'ala, pagdua sa limpas ng Allah Ta'ala, pagsumbari sa limpas ng Allah Ta'ala. Para di makadud yung mga utaw sa mga sihiran, sa mga manghuhula, mga pagtigpang tanaw, para di sila makadugasan. Kay damor yung utaw, ang kanan insakto na akida, insakto na doktrina, sikin sang Quran ng Allah Ta'ala, sikin sang piaglongan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaprotektan yan, pinaagisin yan, na makadud yan sa pigataw na pagsaputos ng Allah Ta'ala. Aw butugin ng pagsakuto sa Allah Ta'ala, kundi pati na sa mga kadusan. Pati na sa mga kadusan. Agaw gani mga lang Allah Ta'ala, upot pa sa kadyawan ng pagpangali ng akida, al-aqidatu sahiha, tazidul insana khasyatan wa bu'dan anil maasi. Yang pegatawag lang nan na insakto na akida, kung on minan ng utaw, yaga pakadugang yani ng pag-ingat, pagpangabong ng utaw, o pagpakawat ng sikin sa mga kadusan. Agaw sa di kita magkabong, nga si Pulano di magsambayang, nga si Pulano di magyanikuan, maglimawakto, nga si Pulano di magtabon ng auratnan, nga si Pulano minini gainan ng mga kadusan, akida, o sapat sang akida na. Sapat yung akida na, mahina wa makasugat ng akida na. Agaw gani mga lang ng Allah Ta'ala, importante yung pagpangali ng akida kay proteksyonan yung utaw sini sikin sa makadugyan sa pagsakuto sa Allah Ta'ala, makadugyan sa mga unon man nakadusan. Wa kita pagalaw na amay kayan nakaw sa insakto na akida, di na kaw makadusa kaw gyapon. Mano siya kaw diba? Mano siya kaw gyapon, pero bihira gid yan dusa ng utaw na on insakto yung akida. Kay kung man dusa nan, yaga ka baba. Pira sitong wagid katigang unang insakto na akida. Nayakalan doon sa dakwa, mas dakwa madakwa. Agaw sa makapantang sa isyo ng bid'ah. Yang bid'ah, yan kay inyang mga unuman na pag-agama, related sang agama, nawa inangan ng Rasulullah, awanan asulo. Yan yung bid'ah. Yan usapan pa isa sa mga samarisisyon na pagpasabot uling bid'ah. Pag-agama, pag-ibada, nawa inangawa, induan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Law ni Sufyan al-Thawri rahimahullah, isa sa mga ulama, launan, yang utaw launan, na yang bid'a launan, mas kalinian ng syaitan ni Iblis, yang pigatawag na bid'a kay sang maksiyat. Agaw sayanin mag-inang ng bid'a, mas dakwa yung dusanan kay sang palainam. Pabibid'a mas baradosa sang yagajina. Pabibid'a mas baradosa kaysa sang yaga riba, yaga negosyo ng haram. Nga, kay yang utaw na yagainang ng unuman na maksiya, unuman na kadusan, pero wapa bun yan dating sang libil ng bid'a, wapa dating sang libil ng shirk o pagkapir sa Allah Ta'ala, yan na utaw ya matigan yan sang sarili lang, maliban yan, bigainan. Admit nan ba? Kung waman yan pagatundong, admit ng sang sarili nan, maliban yan, bigainan mo. Kung kwan yan yung uno pa yung mga kadusan na kwan, pakita ng aurat, negosyo na haram, ya matigan yan sa sarili na mali yan, pigainan na. Naumpay chan sa magatobat yan sa Allah Ta'ala, kaya nga, ya matigan yan, mali pigainan na, aumpay pag-asa, pero yung bid'a, o sa kwan pa, malabo, buko na di punta malaw na malabo, okay, bihira yung utaw na pabibid'a makapagtaubat sa bid'anan. Kaya nga, nangayagainan yung utaw ng bid'a, kay katunan yung pigainan ng tama. Pagtunan inyang pagsimba na inilang ng bid'a, pag-ibada uman inyang sang Allah Ta'ala. Pagtunan tama. Na yan na yung aturinan na, tunan tama yung pigainan na nito kanibag. Tama ng amatayan na wala makapagtaubat. Na yan kay mga lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, upod inyang kariko sa pagka-importante na nga kita, yaga anad ng pigatawag na akida, doktrina na insakto,
aw maligpagaw na akapaglaw ko gaw sini na mga wakto gidyang oras ta dumatanda pangintas ang Allah subhanahu wa ta'ala na magbarapantag yang mga yamang kadungugta sini na mga wakto pangintas ang Allah subhanahu wa ta'ala na tsakapan ng kita sikin sa mga sapad na mga doktrina o yung akatali natin sikin sa matulid na pag-agam. So, bago kita madod sang kung man mga usip mayo o karitikisyon, pan ko gayud na yani ka nato pagpangadi, mininigid, mamaninigid ka mo, o mga usip mayo kagaya, pag-usip ka mo. Way asuratan mayo, yanda ka mayo, magatiknot ka mo, di, yan din ka mayo. Ang pasagaw ni Bapa, magatiknot danon kay, magapa-exam kay, hintak makaisa. Hintak makaisa, di. Hintak automatic takwan. Record nila. Amat daw gyapon, voice record. Yan pan. So, yan kay. So, Inagay dyan ka natin sistema ng pagklase. Ay ito ang pagkalapoy, amin mo rin sa may baalala ka mo. Adon, yung schedule ng kanato klase, kada Lunes o Martes. Lunes o Martes yung kanato, yan yung pinatawag na klase. Kasi yung oras na is alas 8 taban alas 9. Pag alas 9 saan, asad na magapuno yung open forum. Pero alimitan ta na tamang ginenter kay onjo ditong yamay tabulas yan na yagalami yung mga usip na ba. Yan natin kita alas 10 ba? Yan natin kita alas 10. Malami man naman lang pa. Sige da ka man lang. Minagtaman na yun. Ompatan. Sige. Ha? Ano ba yung topic na dito? Ninangalaw na mo rin man po itong biga-topic na dito. Duwaya. So, Ayan, duwaya, jam. ha? Hindi na pwede na bago. Di pili ka mo. Kagaya, pag-usip ka mo. So, adon, mga lang ng Allah Ta'ala, pusit kita sang mga usip mayo, clarification, pantagsang kanato yamang kalambit, o aber labas ang kwan mas importante, kuliktado sang agamata, di before ka di, tabiyakisem, ang yapong kanato adi, bagbalik kita, din hangyo ko, kung may mugaw, makadating kita adisang kanatin mayo masjid nang wapay yung alas 8 kay na nga supaya pag alas 8 makapunong dayon kita kay na nga yung oras may galupugta na madigpagaw yung amalong ta ya puno kita kagay na 8:10 so itong alas 8 to 8:10 ga o yakakwan kita madigpagaw yung mamalong ta sito pero sige da isang palingkamutan ta na makakwan kita ng masumsun adisang kanatin masjid so kung ang mga usip mga gusto klaron na mag-usip kita o kanaton kapiasan o agkit na self-service lagi. So, bismillah. Sago paguna na kayo maring masunod. Una pa lang. Ito maganda. Aling dito tagay namin sinya nito mga tao. Sago. Delikado yan. Yan yung tumumunod na naman katas yung bunga. Ito na nakita sa nila. Ano? Yan na kami siya. Ano? Katas yung bunga. Tingnan mo ba sa... Yan, pinakatawag na lihya. Bungot. Tingnan mo ba sa... Adisang agama Islam, yaga kaidag yang upat na madhab. Madhab ng Maliki, Shafi'i, Hanafi o Hanbali. Haram yung pag-shave ng balbas. Haram yung pag-shave ng balbas. Kaya na nga, yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, isugunan niya pagpaturin ng balbas. On upat kariwaya, nalaunan wafirul liha, akrimul liha, kalingaw pakitulduwa. Karikusan niya gasugo ng pag-ikram, pagdadayo, pag-alaga sa pigataw na balbas. So, yaga ijma yung mga ulama. Ijma ay kasambok talaga. Way malaw tanayan na usapin yung pagsib ng balbas, online na opinion ng kadagan. Wa, yaga sambok yung upat na madhab. Haram yung pagsib. Isa pa na konsili. Di naman kita gawsan niya kanato din. Kita, Muslim kita, yagalapal kita ng ashadu anna Muhammad Rasulullah. Diba? Uno ka diya makna ng ashadu anna Muhammad Rasulullah. Yagasaksi kita na si Muhammad yung sinugo ng matan. Tupod sang
induan ni Muhammad Rasulullah yang apa ngagadan tayang Rasul sallallahu alaihi wasallam, di ba? Yang usip ng Rasulullah ang balbasawa. Ha? Pwede kutukan. Gada muna, yang usip muna doon. Yang Rasulullah ang balbasawa. Aw. Okay. Ng Rasulullah. Nga di kita sa mundo. Di ba? Kumanan. Agaw gani, panta kumana di sang pagtrim, panta doon matas da. Si Sheikh Fauzan, unday igalay pa ba wala? Igalay pa. Si Sheikh Fauzan, hafidahullah, Yosef yan, isa sa mga senior ta ng mga ulama ato sa Saudi. Matikading da, yan na sa mga 90s. Launan, Yosef yan, Sheikh, pwede ba triman yan balbas? Launan, wapay kita ko na usod na yamaw kan sabot sa mawig yan ka ng balbas. Manabag na mabugat yung balbas. Launang Allah Ta'ala, ar-rijalu kawamu na ala nisa. Yung mga usod na mas kusgan pa kaysa mga kaubayan. Papunay may yan pinagis ang balbas. So yan kayo. At the same time, yung pagpagiti ng balbas, tanda yan ang pagkausod. Tanda yan ang pagkausod, yung pagpagiti ng balbas. At o gani, law ng mga ulama, yung pagsid ng bubay, ay ng usod ng kanan balbas, kapag yan sa paggaya-gaya ng usod sang kaubayan. Nasang hadith ni Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhuma, ipaminta ng Rasulullah yung usod na magbinubay o yung bubay na mag-iusod. Then, ang gugudanan sa mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kung masipyat si Abu Talha. Si Abu Talha al-Ansari radiyallahu ta'ala an. Yani na si Abu Talha, kung masipyat Yahudi yani dati. Yahudi yan itong wapain pag-Islam. Yahudi ba o Muslim? Yani na utaw bangasin. Maraming ka doon ang bangasan bagaw sa yung mga kaubayan sa Thailand, magka-inlab. Pagganaan niya ng sin kayan balbasan ba? Adon, aun ikapusuan na, ikagustuhan na bubay, sahabi yan na buwan. Muslim na. Adon kafir pa yan sinyan. Ya pamanikan yan sinyan na bubay. Pangasawan na. Uno yan lang ninyang bubay na inyan na sahabi yan. Karingaw kita po ng pangan. Launan, yan benagin, ikaw na usog, maana ikaw kay Abu Talha, ikaw na kayang usog na mayrak balibadan. Unin sabapan yung balbas. Yung balbas. Mayrak ko ka balibadan, grabe yung kagwapo. Okay, launan, di ko kalini, yung pigataw na pagkapit. Di ako mali na pagkapit. Kaya na, abot ko man na Muslim. Alam ikaw yung pagabanon ko na Muslim ka. Unong launan, may ka mag-Islam ka, yan din mahar ko. Mag-Islam, yan yung mahar ko. Sabab sa kuno. So yan kayo mga lang ng Allah Ta'ala. So tabyat, wada muna sang kanak ginawa, taman na sang kariko, ng kausugan, magpagiti kita ng balbasta. Di na kita magkuhan na, yan yung sa kuhan pa, yan yung unaccepted sa society, bugo ng akasurgata yung pagtarima o di ng banwa kanato. Yung kanato akasurgay pag-agad sang Rasulullah SAW. Way sahaba na way balbas, yan tado ni May. Yan tado na way sahaba na way balbas. Aw ganang pa Yusuf, on mag-asawa, na yung asawa nan, di malinis ang bananan kay bangasin. Di mapailagot taman diyan magasip. Unang law ng alin kanan, pag-asawa ng ikadwa. Itong tarimaw na niya kan mo balbas. Kung pili patalakan niya na bubay. Kay pigasugo kaunan ng pagmaksiyat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagdatang umanalis ang tagatao na train, adi yung medyo ang diskusyon ng mga ulama. Labi daw mawid dah, kita kami yung grabe dah, tagtaman daw manali. Diba? Law ng kadaigan, pwede yung pag-train, pero ang kanan, kuha niya nilang ang kanan limit ba? Una yung limit na, pamanta, matas. Inyang minanon mo, inyang malapas sining adi, at tukpak. Okay, madik sa mga ulama niya kung tragyapong sini. Kaya inyan na opinion niya ni Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, sahaba gyapon. Pero madig na mga sahaba niya kontra sinya. Kay supak sang paglawngan ng Rasulullah na pagitiya yung pulat. Pagitiya yung pulat. Iyan kay. Pero kung inyong sagaw, di taman akatigaman, kung mabilin yan ganyan ka nato, so tisingat na kuno muna magpagiti. Pantag daw man adi sang adi, yan yung biguti. Yan biguti,
yang law ng Rasulullah kasus sawari. Creamy mayo. Cream gid, cream. So okay yan kamo kay Raj. Okay yan. So, cream. Kaya yang kuwan, yang di man pwede yang adigid yang aukan mo biguti pero adi wa di pwede kanang majus yan mga ada. Inyang mga utaw sa time ng Rasul sallallahu alaihi wasallam yang pigataw ng mga majus. Inyang mga magsimba ng aton. Na yan kanila, pagiti nila yan kanilang yung biguti na halos magsundef ang baba nila yung lunggay, pero adi, yan yan, makagrass cutter yan. Ayan kaya kanila, naisugo kita ng Rasulullah ng pagsupak, pagsinig sa mga kafir lang na mantasyabaha bi qaumin fa huwa minhum. Sino yan magsiling lang ng sanglay na kauman niya kung sila lang. Okay? Kasi, o ba yan? Sa mga panmayan. Ang panasanay pagkuhan ka mo, kape, gatas, o nagkitasan. Pantag kumansang yang wagit pagagiti ng balbas, ala. Unon mo sa kung yung Allah Ta'ala may yung pagitisan. So kung wagit pagagiti, ala, isa alam, ano yung problema si te? Problema saan yan, pagagitiyan ka o doon pagasiban mo, ay ito yung questionable ka. Ikaw, baka na yung tugawan. Paganin pa, paganin tanong, ano yung kasupak na kita, kaya yaman. Na. I-cream man na. Ano may mga ala doon? Ano may mga hindi ka apply ba? Bed grower. Pwede ba ito? Yung bed grower, yung masagap namin sa mga masyayik namin to sa Madina, basta yung inyang abotang, wapagay ingredients niya na minangharamba. So kung problema, isa niya na pagka tama sa pangalan ng Rasulullah na akrimul liha. Ikram mayo yung liha. Naupod sa pag-ikram sa niya, pagdadayo sa ano, sa kaya pinakasuwatan yan. Yung pagkwansin yan, pagdamos namin yan, namamakakiti ng kuwan, inshallah po din yan sa pag-ikram sa pigatawag na balbas. May tulad mga Ha? pulis ka. Na, siya mapulis ba yan dati? Pulis ka. Madyo, kay retired na siya ba, ha? Pero may pulis o army dapat ano ko. Makasib. Malinis ko. Yan yung magugat na usip. Kaya yan na mga usip, kadalasan yan yung kakausip at sa mga ulama, kamagunawag ako ni Sheikh Salih Fauzan o kang Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahumullah. Law nilan kung yang kan mo gawbok. Kung naman yan nagawbok, abir pa kwan yan, barbiro o uno ba. Basta pigarikwent kan mo yung pagmaksiyat sa Allah Ta'ala, panawi yung nagawbok. Kailaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata li makhluqin fi maksiyatil khaliq. Yang ay pagsunod sang iya gabay, sang pagsupak sang iya gabay na Allah Ta'ala. Langan na supakan ng Allah Ta'ala yung agaw Islam para rin sang kanmuamo, di ba? Umilin yan. Kawas, magpanpay niyang madigpay akapangitaan ng kwan. Halal na rizki. Na di ko malongpan ng basa makapit sa pinatawag na patalim. Okay, diyang usapin na siya kung tayo ng ustad, ya gabok ako sinyan na gabok. Tangtadon pagbarbiro, wasay problema ng pagbarbiro, pero i-requent ka namin na yung magasid kami. So ano yung hukom ng sa pinagkita namin sinyan, Allahu A'lam kung halal ba iyan o haram. Ito ganyan kanako, yung di mapakay, panganak ng lain na gawin. Musik pa. Basta ito ikaw pa, itong yapakon ko talaga. Kung kulang ko man itong sito, bay magakubaw ko kung man sito. Wala ko, nang alin din natin yung sito. Ustad. Sige, mga usip. Shout out sa 9 viewers. Pag-usip po mga mo ng within na topic or outside na topic yung pinagpan mo yun? Usip ko rin ba? Adi, kahit saan kami na. Unong ninyo, pag-ibadat sa Subhanahu wa Ta'ala, pero kapag-kain mo ng mga bidaan na doon. Tapos? Sapat ba yung akida? Sapat na ba yung akida doon? Di mamakainan yan utaw ng bidaya tabyaon pagkasapad ng akida na. Sapat yun. Ang sapat sa akida na. Masih nang bapak, malu bapak.
Aber gali, ito sa di ba ilaw kami kagayna na law ni Sufyan al-Thawri, yang bid'ah, mas gusto pa yan ni Iblis kaysang maksiyat. Mana yan yung mga maksiyat o pamanta, mga bisyo, sigarilyo, alak, zina, illegal na negosyo, uno pa, pagpakitaan ng aurat, uno pa. Yan yung mga dosa, o po dyan sa mga maksiyat sa Allah Ta'ala. Mangkabaka na dosa, pero wapa bunsot sa shirk. Wapa sa kufur, di pa ko bun mamakapir sini na mga tubukan. Law ni Sufyan al-Thawri, yan yung kariko, mas mabugat pa yung bid'ah. Mas mabugat. Usip. Ano na yung kadaya na doon nakuha na, ulaman na, yan yung nang ina na doon kayo, ano na natin sili. Pero sa katanong kayo, bid'a. Wala na nandiyan. Ano may hadis sini? Okay? Dahil, ang mga magdabog ng bid'ah, kuno man na mga bid'ah, mga pag-aga man nawa makasugat, ang mga dalil nilan. So, gamit lang kay second hadith talaga, authentic, insakto na hadith. Yang problema takalan, yang pagsabot nilan sa mga dalil. Ito man, insakto ba yung pagsabot nilan sa Quran o hadith? Agaw gani, nangayang mga ulama, sige maglaw, pangagadanta yung Quran o sunnah, base sa pagsabot ng mga salafus salih. Sino kaniya rin mga salafus salih? Salafus salih, yung makna ng salaf, yung yamang kauna. Yamang kauna ba? O sa kwan pa, yung mga taganakta, yung mga kauna, mga salaf na sila. Okay, basta magkalambit yung term na salaf, yung mong pasabot saan, yung mga yamang kauna kanatos ang maturid na pag-agama. Rasulullah, mga sahaba, tabi'in, at ba'ot tabi'in. Yan kaya yung mga salafus salih na ipasaksiyan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na yung panahon nila yung pinakadabis na panahon ng Rasul sallallahu alaihi wasallam din yung sunod naman kanila at ba'ot tabi'in. Yan yung mga salafus salih. Din yung yapang sunod pa kanilan na yasunod yapang sa pamaagi ng pag-agama nila, sa alam mapapod yapang sila sa mga salaf. Sang kondisyon na yan sila sang yabase yapang sila sa pamaagi ng pag-agama nila itong ilambit ng Rasulullah itong kahinirasyon. So, way problema ta sang pigapanlaw ng Allah Ta'ala lang ng Rasulullah. Yang usip, yan na paggamit mo saan ng mga dalil. Minan ba yung pagsabot ng mga sahaba? Minan ba yung pagsabot ng mga ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa na hadith, sa na ayat? Agaw sa ataw ka mo ng upaman. Law ng Allah subhanahu wa ta'ala, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Paglawangan kay Muhammad na sabapan sang panginluyan o kadyaw ng Allah Ta'ala na daigid ka mong maglipay-lipay. Na isayari sa mga dalil ng mga magmamauluday na pili ang pag-celebrate ng Maulidun Nabi, birthday ng Rasulullah. Kay upod laglamnan sang rahmat ng Allah Ta'ala, yang Rasul sallallahu alaihi wasallam, di ba? Kung nilaw ng Allah Ta'ala sa na ayatan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alam. Wakaw namin padan kay Muhammad yata biya bilang rahmat o panginluyan ng Allah Ta'ala sa puus ng binay. Yang sang Quran, wa magpasabot yung kalambit ng word na rahmat, automatic Rasulullah yung pigamin. Madig yan po basta yung kalambit yung word na rahmat, bukugin ng Rasulullah yung ikaminsun. Aon mga ayatan sa Quran na yung malambit yung rahmat, yung bukpasabot Quran, bukpasabot Islam, not all the time na malaw ko doon rahmat yung Rasul sallallahu alaihi wasallam. So inyan kay isay na nasabapan yung pagsabot ng mga utawsin dyan sa Quran o hadith di na bilang pagsabot ng Rasulullah o ng kanan mga sahaba. Ikadwa, labidali sang usapin sang usapin sang hadith. Basin ang mga utaw ng mga pabibid'a yung gagamit ng mga hadith na daif. Hadithun daif yung mga weak na mga hadith. Na basta mga weak na hadith, di yan pili gamitin na dalil pagdating sa pag-agam. Naong kadaygan magpansan, maggamit san kay na nga paragid kasuportan yan bid'a nilang na pinapangkita. Makaw nitong abot sa Maulidun Nabi, o niya pusda, al-ihtifalu bil Maulidin Nabawi ibadah. Grabe na pag-anak pusan sang kwan, sang adisang maktabatus syamilah, way niyan nakadit wagi yalugwa. Inang-inangin, yang yapos, mali pag yung pagka-spilling. So, unong pagpangintungsan, kung hadith bagid yan, sakto ba na hadith, pati galing pag-spilling, wa makasugat. So, inyag kay,
Either yung pagsabot nilang mga ayatan o hadith, bago namin ang pagsabot ng Rasulullah o mga sahaba, or yang kanilang mga hadith na pinagamit bago ng sahih, daif, weak, minan, inang-inang git. Kasi, Mono doon katigaman namin, yan hadis na pinagamit nila. Dahil, or pinautintin. yang pag... May namin doon, ulang man yung katigam namin, ito yung pagkabatian ng kuwan. Di na, o ba yung mamasearch sa? na doon, at isang computer sa internet, alhamdulillah, yakat record na. Kung uno yung mga hadith na sahih, hadith na hasan, hadith na daif, hadith na mawdu, hadith na makdub, yakas, on na adi, kariko. On na adi, inshallah, yan na adi kariko. Labi na inyang link na Dura Rusaniya. I-type mo gidyani na hadith malubwada to sino yung yagubud. Sino yung yagubud san na sahaba. Sino na alim ng hadith sa nyati kung saan. Uno yung kalabasan sa na hadith. Sahih yan o daif. Yung kasulat na ito. Kaya pagpangadi manggod ng pigatawag untak katigaman yung pigatawag na hadith kung sahih ba yan o daif o hasan. Gawbok yan ng mga iniga pangadi. Di yan gawbok ng inyang mga ordinary ng mga Muslim kay yung pagkilasang insakto o mahina na hadith, isasan na atanaw niyang pigatawag na sanad. Kung yung pigatawag na sanad. Yang sanad yan yung pigatawag na chain of narrators. Chain of narrators. Example na doon. Si Bapa Kuan, Bapa Bukol, yagalong na masarap suman na at kityan. So, ako daw man, yaglong daw ako, yagalong si Bapa Bukol, masarap sauman na agkit yan. Then, yamadag ni Bapa Junil, yaglong daw man si Bapa Junil na, yagalong si Abdul Muhsin, na yagalong si Bapa Bukol, masarap sauman na agkit yan. Yadanig daw man ni Radja Muda, yaglong na, laong ni Radja Muda, nalaw ni Bapa Junil, nalaw ni Abdul Muhsin, nalaw ni Bapa Bukol, masarap sauman na agkit yan. Inyang nito kaya pigatawag na sanad, chain of narrators. Na, yan na chain of narrators. Apa nga diyan yan ng mga ulama na expert pagdating san. Inyang mga narrator na yamakon adun. Isa natin ng san. Wabay magaw asan kanila. Kutadon, di ba yung narrator sinyan? Si Radja Muda, si Bapa Junil, din ako. Ubos san aik sa mun. Yagasambayangan yan sila. Maturid yung pag-agamasag nila. Magaw ba yan sila? Lingapon ba yan sila? Malig magpakaringaw? Ngayon ba? Or basin kanisan chain of narrators ang kaniya makaapil asin yan pero waa kalambit tayo doon after ni Radja Muda yang yasunod si Juan Kaukaitin yung yasunod si Ama adon pagkalambit ni Ama ng hadis yadirintsugin si Ama maglaw na yagalong si Radja Muda, nagalong si Bapa Junil, nagalong si Abdul Muhsin, nagalong si Bapa Bukol. So ikalaktawan ka, na isa niya na amak-apit ko sa hadith. Mamakapahina sa hadith, kaya on ikalaktawan ni Amana, paggugudnan ng hadith. So matas yan na kuwan. Isa pa, kung gusto mayo, makuan yan na issue, yan na baw, yang pwede tapang inakatun san na mga ulama itong yan ang pangadi sang na kuliyatul hadith. Yan yung kanilang kuwan, kuliyatul hadith. Ay kanilang yan expertise yan. Allahu alam. Osin. Kung naman ang maulo, kung may ang pag-istoryasan ko na yung Nabi Muhammad ko na, yung maulo, i-birthday na yung na. Ha? Yung Nabi Muhammad ko nga, sa panahon na i-birthday ko na yung na, hindi ako tayo na. Mayamad din namisan. Mayamad din namisan. Yang usip umansa na doon, umbon naman yan. Ito na pag-inang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ininang banan inyan sa time na nabidayan, uwapay na aka nabi. Ito man na doon. Kay lang pasagaw nilan, isa kuno sandalin na okay ang maulod, kay itong pagkapanganak sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, si Abu Lahab, yung pigabat yata sa Quran, tabbat yada abi lahabi watab. Pagkapanganak sa Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kasuwat ni Abu Lahab, yang kanan
uripon, na palangganan na uripon, na yagadakan na ng balita na yung panganak na si Muhammad, ipalayanan. So dakwa na iba din pagpalaya ng mga ulipon, adis ang agam Islam. Nalaw nila, inya na ininang ni Abu Lahab kuno, isa kuno ito sang yama kapagan ng kanang siksa kada alaw ng Lunes. Kaya ang Rasulullah pigang ipanganak alaw ng Lunes. Naon hadith na yung Rasulullah na si Abu Lahab kada alaw ng Lunes piga pagan yang kanan siksa sa bapan sinya. Yang usip man sinya na doon, yang kanata, ampay kwan adon, dalil sigil sa Quran o hadith na yagasubo yung Rasulullah sinya, o ininang nan. Wa. Yang usip ko kung ininang man inyo ng Rasulullah, ininang banan inyo sa time na nabidayan o mugupa. Ito yung question mark sa usip. Nang way yagusip pa disang ko bayan. Nangusip ko sila. When ba makukunin yung pagpangagat ka ng sunod ng Nabi Muhammad sito pagkanabida na nawid itong inyong pagka inyong kagay ka ng gusto nawa pa yung kakanab. Ano ba? When ba magapuno yung pagsunod ka ng mga ng sunod ng Rasulullah asitong yaman ng bida ba yan? O sitong islo pa yan na ulay mga gagutan lang na yaga, magunawalan yaga. Adto kita sang pagkanabida ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ito man yang pagpunong yun. Ito man yung punuan. Ito ang punuan. Although ang mga gabukan ng Rasulullah nito, wapay na akanabi na, pagkanabinan, iukiyan yapon na. So may problema sito. Pero as a whole, mabasi kita kung uno itong sa pagpuno na ng pagkanabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga, ubos ng gabukan ng Rasulullah pagkanabinan, ubos ang subuan ng Allah Ta'ala. So niya kayo. Waya ka kapiyasan, pagkapi ka may ang ko na sa kapiyasan. Ang gatas, kung di ka mo mali ng kapi, kay base di ka mo makatugman lo. O nung mga agkit ka sana. Kasi, Yung musip kulim, itong mga katikado mo pa ng muna ba? Na yung paniniwala nila, ito, kaya celebrate sila, kada maulod, juga maulod sila. Kaya inyan man yan, inyan man yan, paniniwala agad nila. ay, yan, baka makatikanan kung nung dito sila. Pag maulod man yun sila, ang mga bid'a nila ningaw. Depende yan sa pagainan nila na bid'a. Kaya di man ubos ng bid'a, samok na yung ibig. Pagdating na sandusa ng bid'a, ang mga bid'a na gabukan na pinatawag na mukaffira, bid'atun mukaffira. Mana ng bid'atun mukaffira, itong mga bid'a na magpakakapir ay dumating na sa pagkapir. Ang mga minan na bid'a, ang mga minan na bid'a na magpakakapir talaga. Adon, ano man bid'atun mukaffir, kaya ni bid'a na, o may niya pinatawag na bid'atun mukaffir, inyang mga bid'a siya, pero akahatulan kau din ng Islam na darwaka, kau baradusa, kau din darwaka, kau akakapir. Roon mo sa mo, darwaka o pakalugwa sa Islam. Mana, datang na ba yung kabida-bida yung pangkatan ng kabugat ng dusa ng tinatawag na bid'a. Adon, onon na ito sila, ito may kamataan nila. So, una na kwantasaan, pakadyaw tayo pagdundong sa mga taganak na nayamang kauna. Pangayon-ngayon tas ang Allah subhanahu wa ta'ala na muna ampunin sila ng Allah Ta'ala sa kaawam nila. Kay basin, yamang kainan nila inyan na mga gawbukan sa usang kaawam nila sa panahon nila. Ay, di ka nakita, wapay mga ulama ni ngayon, o manyaga pakadating adika natin ng mga ustad, o di pag yun makapayag ng bilang aduna, alhamdulillah, yung kapayag na taon yung insakto na mga gawbukan sawa. Kay isa sa mga pili pagkasabapan adun na ama iksintin niya kutong sa kadusan, isa sa niya pinatang na aljahan, yung kaawam ng sandaputan. Yung pakagawag na kadiyan ng dusa, maksiyat, pero waka rin katigam na, ay, kwanta diyan eh. So, inshallah, waka pagalaw na total iksintin yan, o inshallah, mama iksintin silang sinyan. Or, ang katanaw nila, yung mali na pagkunawa pa, inya sa pagalaw tagagila na,
on niya ka-explain po kanila na mga sa unang panahon na yan ay pag-ibada sa Allah Ta'ala. Pag-ibada talaga sa Allah Ta'ala, pero mali ang pagkasabot nila sa time nila na ito yung kainan nila. So basin, inshallah, ito isa inyan na kuwan, nasa bapan na kuwan, pero long ng mga ulama, yan yung pinatawag na iso na al-udru bil jahl. Una yung pinatawag na al-udru bil jahl. Yung pagiging exempted sa bapan sang kaawang. Eh di ba na doon maglaw na alim mo amang good akatigang kay alim na kuwan kung bawal ka niya, di ba? Yan dahil niyang alaw mo ng mga tawamang katigam at anaw niyang sitwasyon sinya ng mga utaw. Una, inyan ng mga utaw, ang bayagang pakaindukan nila ng insakto o mat, isa yan natanaw. Ikadwa, inyan na utaw na waa katigam. Yaga-iyabayan sa pamanwa ng kaislaman, na jud ato insakto na pagdakwa pag-indo ng matulid o insakto na pag-agama kay kung minigyan diyan ba ma-accepted abel paway katigam aw na sana dun sa kilin-kilin magalong alim wamang kami katigam san di sidan ma-accepted kay nga yaga-iya kamo sa banwa ng mga Muslim aw mga ulama na igatadto sumud asan aw man mga ulama taga banwa da mismo pilalin pag-usik kanilan. Daadon, aberway man ulama, kaya lagi kaitik ng mga sirko na doon, isang click mo lang, pwede ka makatawag, makakuan, makapangusip asan. So, ano pa yung akarason na doon, limano sa na maging awam yan pagdating sa agamanan? Kadalan? Jose. Ha? Sapat, yun, digit ka makalong na sa may akida sa nila. Maski pa din mo magamit ng hadis sa 13 years ng Rasul mula sa Makkah. Kasi ito pa na panahon, ini nagdali lang. Yan gani. Yan teka daw na. Hindi mo nakita yung mga gamit ng mga hadis. 10 years sa nabi na. Wala na. Wah. Aron kita na panahon, ang saan man mga tawasan na doon, sila daw mo na yung mga mag-imo sa anta. Sahih. Nang pasako ng lata sa Quran, law kana khairan nasabaquna ilay. Kung madyo pa yung nagabukan, ikaw na dagaw yung Rasulullah, yung mga sahabang ikaw yung mga dinay mag-auna sa? Sila nagaw kay good. Langan. Ha? Yang pigalong na malong magit ko lang igmilan. Anong pagmalong ko? Di dayan pwede kay Konda na pwede. Ayan. Mga sa balungan niya ni mga Arab, adi sa Saudi, adi sa Qatar, adi sa Dubai. Yan kay sa kailang problema ta yan sabi ada sa mga lungkot na mga kaganak na mga inapaka-OFW. Isa na pinadalin nila na usi ang pag-birthday. Yan yung mga amo nila na mga Arabo. Kadamanta na yung amo nila na Arabo, siya ba dumay akida? Wama pagpasabot na Arabo insakto ng akida. Sakto na akida. Kani di matigang mag... Yan sa tawin, meron ko rin na. Ay, tayo pa muna pa ah. Tubagan ta muna itong kamukay bo. Kadamanta, unong kaniyang shahada na. Unong shahada ta. Di ba? Unong shahada ta. Di ba la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yan yung shahada ta. Baga ng la ilaha illallah Arabo Rasulullah. Kaya para pagkailangan mo na ay pag-birthday gani yung mga Arabo. Kasaling ka mga Arabo. Oo. Baga naminan. Damdama. Yang mga Arabo, madik yung mga darwaka ng mga Arabo. Alangan magalong ko doon ang uting gubutan lang kay Arabo sila. Yan dalil yung abasiyanta, pagabasiyanta sa pag-agamata, unang ilaw ng Allah Ta'ala, unang ilaw ng Rasul Sallallahu ng mga sahaba at kita. Aber pa ba ko ng Arabo basta yan makasugat sinyan, ito yung subayan ta. Yan masayin yung agamata. Law ng Allah Ta'ala, fa'in tanaza'atum fi shay' farudduhu ila Allah wa Rasul. Abay ka magkabida-bida da ka mo ng pananaw sang samut-samutang. Hindi yan o di. Barikan mayo sang Allah Ta'ala sang sinubulan. Barikan mayo sang Quran, barikan mayo sang hadith. Kaya na nga, amay kaasan ka mo magabalik, magkakasambok ka mo. Diba? Yan yung watching pagkawin-kawin. Watching pagkawin di ako yung gawa. Kaya yan yung Yang kulintang
Upod yan sa pinatawag na mga mazamir. Mana ng mazamir, mga musical instruments. Nalaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, layakunan na min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal-harir wal-khamra wal-ma'azif. Madating law na niyang panahon na ang mapandating ng mga utaw sa anak ummat na ahalan nila niyang mga butang na upat. Paglaw ng Rasulullah na ahalan nila niyang upat na butang, kaya hukom ng Islam sinyan na mga butang haram. Okay, ang madating na mga utaw na ahalan nila niya. Ulit itong upat, una, al-hir. Al-hir yan, zina. Ang zina sa ubos na pamaagi, paras ng zina. Ikadwa, al-harir. Yan yung pagsug ng silk na tila. Nakita ka mo nag-silk na tila. Yan na tila, haram sang kausugan. Sang kaubayan gate, hindi. Yatabya kung yan kusug, allergic yan sang line na tila, yatabya sang silk na tila, sinsaan na iksuntin yan sito. Pero kung way minandan, basta silk na tila, aber pabrik, di pwede. Dili katlo na ilaw ng Rasulullah wal khamar yang alak. Yan manat. Tara adong grabe na ang nagari mga Muslim mismo magbaligya ng alak. Wal maazif ikaw pat yang pinatawag na musical instruments. Ayan, kulintang klaro naman yan, musical instruments. O magalaw nga doon, ustad, adat mangginyan kaya ustad. Adat kay tradisyon ta ba, na basta o mga pakaradyan ta, o mga kawin ta, yan magkuhan kita, magpatugtog kita sa mga minan. Then magalaw dayon sila ng peglongan ng mga ulama na al-aslo fil adatil ibaha. Yang original puno ng mga, yang original na hukom ng puno ng mga adat, tradisyon ng mga utaw, pwede lang na yan. Na kung aubot subayan, aun sumpay sinyan, illa binas, yatabya kung aun dalil na yung pamatuod, na yan na adat haram. Naon may dalil. O, duwagit sa word for word na kulintang. Kaya may kulintang sa time ng Rasulullah. Kaya kung ang pagit kulintang sa time ng Rasulullah, kaya ingalan na yan. Itong kuwan, itong ininasigan sa kuwan, paris ng kuwan gani. Yung paris ng ayot. Ito, basin pa. Pero yung kuwan na doon na gitara, drum, unupasan, sa ilupon, awayan, iba na yan. Agaw gani, pakapantag sang sihir. Uno yung laong ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Laungnan, yung pagpaningig laungnan ng music, pagpaningig ng mga kanta, isa yan na yung pakakanig ng epekto ng sihir. Maling pagdutan ng sihir, yan mahilig na music. O sa, yan, ingatan yan na di kita mahuksan na gamutan. Sihir, yung black magic, pantak. Agad doon naman pagsag daw, maglaw mo lang, may apa na yung music, ikaw din naman, ipagtanaman na ko noon, nangako na, magkapaningin sa parang music yung tao na nga yan, mamakasapon. Tapos ikaw gini sa tapos, palibot yung gamot. Pero niya magkantalin ko eh. Siya nagani pagpaning, ang kakantanin. Base lang ko bala, pwede magkanta kay Alin, pwede kung madgaw yung lagam. Di pwede. Waway yung mga instrumental. Laong ng kay panig. Laong ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi may yashtari lahwal hadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidaha huzwa ulaika lahum adabun muhin. Law ng Allah Ta'ala aun law ng mga utaw na magbili sila ng mga bawbaw na way kapantagan. Inyang bawbaw na way kapantagan na malambit sang ayatan, itapsiran yan ng mga sahaba. Matanawa, Quran base sa pagsabot ng mga sahaba. Minan dapat. Uno yung pagtapsir ng mga sahaba sinyang peglongan ng Allah Ta'ala sinyang na ayatan na Ibn Mas'ud radiyallahu an iusit niya sinyang na ayatan. Uno lang dan, Wallahi alladhi la ilaha illahu huwal ghina. Pagsapan ko lang ng sa Allah Ta'ala na waday lang nakadanan na lang pakanan, yan yung pagkanta. So di mapatay yung pagkanta. Di mapatay.
Hindi naman pa rin yan din. Ayat sama. Di gyapon pwede. Di pwede gyapon pagpaningin. Di pwede pagpaningin ng music. O man yung kanta na inyang inarap. Nasid, napayataon lang na nasid. Pwede niyan. Yang nasid, Pero instrumental na. tabiya, yang nasid, kang Sheikh Salih Fawzan gyapon. Sheikh, ano yung hukom ng mononwa doon, yung music, kambyuan na namin ng nasid. Instead, mamanayin kami ng music, yan yung nasid daging. Una yung launan, una yung laun ni Sheikh Salih Fawzan, kaan nakatag silal bawla bil bawl. Yasin kaulaunan yan yagaugas ng i ng i. Yasin mo lang na pagaugasan mo yung i ng i. Nanawayan na ako na pagkatubag ni Sheikh Salih Fawzan. Kambyuan mo yung mga music ng nasid, launan, yasin mo nagkambyuan yung i ng i. Mga po. Quran tadi. Ang pabay mas maddaw kay isang Quran. Uning lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung pagbatsa ng Quran upod sa pagtadum sa Allah ta'ala. Alaw ng Allah ta'ala, ala bidikrillahi tatma'innul qulub. Sa pagtadum lang ng sa Allah ta'ala, kapakatana yung mga puso-puso. Quran na lang. Osip. Yan yung karato na tulungan ng dapat tabi. Yung gawin, mga pwede ko yung gawin. Kasi yan yung na-discussion ka natin ng ano. Abot naman sa kwan, Jamaat Tabligh, dakway na usapin. Nakway na usapin. Okay. Una, tadumanta na alis ang agama Islam, di mapatay ang pag-inang ng Jama'a. Ay ang agama Islam sa mukda ng Jama'a. Yata biya kung inya ng Jama'a yaso, ya taliwas na ginsang, yanin sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di na inyang tungkol sa Jama'a ng agama Islam, yapitas na inyo. Yang Jama'atut Tabligh, yang founder sa na grupo, pinagainganan kang Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi. Yan na utaw, taga-India. Nangayon itawag na Al-Kandahlawi, kaya yung banwasan na isitunan sa Kandahla. Yang Kandahla, o sa pa, barangay yan at tusang banwa ng Delhi sa India. Yan na utaw, alim, yan makapangadi, awgid yung akida na dala-dala sini, akida ng Maturidiyah. Kaya akida ng Maturidiyah, kung yan sa mga akida ng Sufiya. Sapat yan akida sini na utaw. Tapos yung kanan pag-aagadan na panjod, manhaj ng mga Sufi, bida. Tapos yung matigang tamuuno yung pagkaon ng Jama'atut Tabligh. Sabapan sa Tagay na. Kaya si Muhammad Ilyas Kandahlawi, ang tanyahad siya. Yakat yun sa Makkah, yahad siya. Then after nan mag-hajj, yakat to yan sa masjid ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Madina. Adon, magdatangan to, di ba yung kubur ng Rasul sallallahu alaihi wasallam yan sa masjid? So yamatog yan sa kilid ng kubur ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pagkatok na nato, yamakatagay na puno yan, nasa tagay na pnan, ikitanan yan Rasul sallallahu alaihi wasallam, isugo yan na ikaw lang na niya magabuy balik ng umat na yan. Mana isugo ko yan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ng misyon ng pagdakwa. Agaw sa pagmatanan, uri yan sa banwanan, aw paawnan na niya ni nagrupo yan ng Jama'atut Tabligh. Na kung tanaw mo manggaw, dakwa manggaw, udman dakwa, awin dyan usip, dakwa pa din sa kitab o sa sunna ba inyan? Dakwa pa din sa pagsabot ng mga sahaba o ng Nabi Muhammad sa mga ayatan o hadith. Ito ba yung dakwa nila? Kay kung tanon mo, isa na ikitata na disadvantage ang grupo nila. Kung doon malong tanaon mo positive na kikitata, pero digid kakuanan sitong mga negative. Una, kadalasan sa ngayagapod kanilan, way pangadi na insakto. Way pangadi na insakto. Abir ali po di matigang sumulat. Isa yan na problema kanilan. Yang less yang kanilan pagpahalaga sa pinataw na pagtuntok ng katigang. Agaw gani, on niya mamit namin na nangapakaw sa mga madrasa, agad dati pagpuruds ka namin.
kay Kwanyani, magakatigam kawadi, pinagis ang kurod, sinabot pasab niya magabayan gid ba? Asin yan gid ko niyang pangadi, inyang kuno, baka manaminan. Then isa pa, yang Jama'atut Tabligh, less yung pagpahalaga nila sa pag-indo ng insakto na akida. Di sila abay magtakil ng tauhid. Di sila nabay magtakil ng bid'ah. Yan, ng shirk. Yan yung mga baon na di nilang nag-aabungan nilang baon. Kaya na nga, yung mga utaw mapakawat kanila. Mapakawat kanila, makalaban kanila. Una yung pinagpupusan sa na mga utaw, fadail, mga kadyawan. Kadyawan ng sambayang, kadyawan ng pagsiwak, kadyawan ng yanggit. Pero yung mga aturidin yung akida ng utaw, unday gid kung on kikita kay kami way kikita talaga namin na makuan. Kung on man tabliga doon na yagaturin ng akida uman yan pega dakwa man na akida nawa makasugat. Akida ng asaira. Kay yang mga kuan na doon tabyada sa mga kwanta ng mga tablig, adi kadako kadalasan kanila yagaupod sa akida ng asaira. Naupod yan sa mga sapat na mga dukot mga akida. Na adun iyadan bilay kasudlugwa ani kanato sandato arbol. Alhamdulillah gid gani kay sa banwat tayani masjid ta wa sila papakapilitit tayani pag yang pega khutban pega tipunan. Pero wa kita katigam malay ta adun kita igatak magadun pagdating ng panahon sila iyadan billah pakawat ng Allah taala. Agaw sayang advice ko abay kita mangadi. Isa pa di pwede sa pagdakwa yang way kan mo kadag. Udway, bunay itong law ng Rasulullah na balighu anni walaw ayah. Tanawa, una yung pagsabot sini na mga utaw sini na hadith. Law ng Rasulullah sallam, pasampayan law nan mayo sikin kanak aber sambukin na ayah. Law nilan, aber ang litan mo sambuk na ayah, sambuk na hadith na akapasan piso tao, pidi da kaw, legit da kaw magdakwa. Qualified da kaw magdakwa. Baka naminan. Yang bot pasabot ng law ng Rasul sallam na balighu anni walau ayah, aber sang kaaya gid apasampay mo yari sa kwan inyang ginuman na ayah. Mana doon butantadon samok na hadith. Yaman kami mores kaw ng sang kahadith. Tatadon kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Pinakamadjaw kamayo itong yaga anad ng Qur'an, yaga pangalan ng Qur'an o yaga indusinig sa pa. So inyang gid na hadith siya pili, kung inyang gid yung mamemorize mo, ikadagan mo, inyang gid yung pagkadakwa mo. Pero yung mapangimasok pa kaw sa lain pasan, anaway ayaw sa pagpangimasok. Kaya kanilang lahi, kay basta ang gid ka mo sa kahadith, sammo ka kwan, qualified na kaw sa ubos. Kung sa di ako long sini, sa kung tawag sa natin, yung kwan ba? Ha? Di inyang kwan ba, inyang makakwan ba, endorso na mukod sini na mga grupo. Ang kadalasan talaga. Di ko na kumakalong na ubos, pero ang kwan san niya ning yaga pakasugat po yapon, pero sabab sagong sang kakulang ng kanilang pagpangadi sang agama, labi na pagdating sa insakto na akida, kad majority gud sa mga kwan bidaa. Pati ganin yung 3Ds nila, nila ng mga alaw, na pigailang nila na yanin ng mga alaw, ang kadyawan sini ko, minini kaw kadugay na alaw, magakurod siya ng baras mo. When kaw nandalin sa Quran no? Di man nagsakay ng sakayanan, kaya wako ng sakayanan sa panahon ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang hindi naman kamit ko naminan. Susato sa kanininyang unawa ng magyaligid. Adon, di ba? Adi, dapat ubos. No. Magunawa ng nagdida doon na o niya sambayang at isalin. O naman niya sambayang umasantuman sa saklin. Adon, salita sa unang adi na jamaah. May nagsitwasyon tadi. Hindi na kailangan inganan. Okay. Sambok na jamaah, o inyan na jamaah, originally, sambok na yang idanan. Diba? Kaya magis mayo pa. Adon, ang kadaigan, sinya na jamaah, ay apitas,
Yaglahi silang mag-id. Sarta, way permission ng Amerika nila. Ito ba yung punto mo? Yang hukom sinyan, daw nakalatan may mga magkatigang, isa na siya si Alim Hanif, kaya makasiminar sa nato sa Makupa, iusip yan gapon sa Nosip. Yan sambayan nila, sa ala kirid. Kirid gapon, alisan makadusa sa nagatawag na pagpangagad sang Amir. Asan sila makadusa? Kaya na nga, yanin ka natin pangadya doon, di ba, about sa akida. Manatan kita sang topic na uno yung akida ng agama Islam pagdating sang pagpangagad sang leader, pagdating sang jamaah. Uno yung kalalaw ng agama Islam san. Kaya naatagan ko din lang inyang minang advance tagbiya. Tagbi lang, di ko muna ubuso-buso. Kaya base pagdating sito, di na magdami ang bao. Upod sang akida ng Ahlus Sunnah wal Jamaah, yung masambayang kau sang nainagad mo yung Amir. San Jamaah, labida sang mga id. At tukogin masambayang way yung Amir. Aw gani sa time ng mga salaf, sambanwa nila. On mga masjid na yatagan na sila ng permiso sila, pwede ka mo asan mag-utba. Pero matinga ko, pagdating ng Jumat, pagdating ng id, takbis na ikasambayan at to. Kay ato managdasat kung way niyang Amir pagkakuan, kay nga ipusado, inya niyang akida, inya niyang baruganan ng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na way niyang Amir at to ko magasambayan. Way niyang dato at to ko magajumat, at to ko magarimawakto, at to ko magakuan, yan yung magaib. Yatab ya, kung yaatag ka na permiso, na sige, way problema na. Pero samtangwa, magadusa silang alisang pagpangagad sa Amir, okay, pagdating sang sambayan lang kirid ba o di, kirid, inshallah, kung di pa kung silang magsayaw-sayaw magsambayan, okay yan lagi, yaning magaid silang, nayakabara silang, dalayakadusa silang. So last na usip kung aun man, medyo mong din gabi, kung aun pa man. Last na usip. Wada? Okay. So inshallah isang padayonon tayo isang niya kanatan next na kuan. Next na mayon na klase. Inshallah yung topic ta isang sino yang pigatawag na Al-Firqatun Najiyah. Al-Firqatun Najiyah, sino inyang grupo na amaluwas. Ito yung kanatan topic isang. So isa yan sa mga importante gyapon na talakayan pagdating sang akida. Kung sino yung Firqatun Najiyah. So inshallah ito yung kanatang topic. Pahintas ang latala kung iyan man kita adon. Kau kisam yan yapon kita. Aw gaw kung sinong malitong wa na maralini pa humabol. Gaw yan dagaw silang kisam. Aw kung aw paman mang kagagad mayo. Pinakamad gaw mas madig kita lumban. Mas magad nami yung kanata. Pagpangadiw madig kita. So silidagit taman. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.